Inyandolo soni. Moto anyaka ponde. Abe. Natemide idiba dinongele ndotamie nanakuzi moto moto nutondimba ndimba na businongeya namba nene nu moto amatumba namba na belemo. Natananga ngbanika yeke ite yana moto atiti na awo umaina mianga mino nabo bana teminde idiba dinongele ndotamie nanakuzi moto moto notondimba ndimba na businongea banene nu moto amatumba namba na dezemo bana mona nasima bowa e nasima myoko e nemba na nyaki na wandewe mbaboso nasima bowa e nasima myoko e netondo dube na manende kwalana. Mwande na tondino. Wabonde nenino odotamiyo wande we wandamie. Asise di nomba bebe namba nakoma mizodi nde yakomba gbanga na mo azopamba na memba na anyakie ndenge ya penye ndendolo na dumedie mbabe na tondo mobana mona nasima bowa e nasima myoko e ndemba na nyaki na wandewe mbaboso nasima bowa e nasima myoko e netondo dube na manende kwalana. Wande na tondino. Waponde nenino odotamio wande we dolamie. Tondo dubena na tondiwa na mbale. Ditande kasuwe ditande dinyoye wani mutu ameno bitaisi di bandulu. Tolambo Wande na tondino. Waponde neni no dota miyo Wande we dolami. Nabati kwala na.